Radio 1, musique, info et vous. Sur le www.r1.mu. Seki mo ena pou dir, I will be back. Se tou. Wi. Dan aproksimativman enn mwa, Sky to be de retour. Mo viv dan enn pei kot ena enn lalwa, e lalwa la ena enn prosedir, nou bizin swiv bann prosedir la, e sa li demann letan. Li pe pran letan, li pou pran letan ki bizin, e korek sa, mo ena konfians dan lalwa. Pe reprezant Jean-Patrice Kervin Dina e nou pe fer enn demann pou enn early trial pou li. Setadir, bannla pou bizin pourswiv enn lot personn devan lakour intermedier, lerla zot pou pourswiv li devan lakour de Port-Louis. Donk, nou fer enn demann pou enn early trial e osi nou pe demann disclosure, setadir nou pe demann tou bann used, unused material dan sa zafer la. Mersi. Zafer la finn fixe an zwiye, le 10 zwiye pro forma. Mersi. Alor, dan enn mwa, nou pou retourn lakour pou gete kot kes la inn ale. Tou le de kes, larceny plus aiding and abetting, nou pe dir ki bizin loz sa pli vit posib. Enn fwa ki loz kes la, lerla nou kapav travay li. La nou demann disclosure kouma Misie Teeluckdharry inn fer. E osi, nou pou pran kontak ek so madam. Si zame ena bann ti problem medikal ki li pe gagne laba, nou pou fer nou konplint dan bann plas apropriye. Prosedir la ki koumsa, Moris, me malerezman nou viv dan enn pei koumsa, li bon ki zot pe soulev sa. Li ti pou bon ki nou, tou bann kes pran mwins letan. Me malerezman, a Moris, se koumsa, e fode ki kikenn desid pou manage bann cases, lerla nou kapav gagn enn bann rezilta pli vit. Radio 1. Sur le www.r1.mu.